Var är vi? Jag vet inte, vi är nog någonstans. Södra Finland. Hurrarna på äventyr. But first, let me take a selfie. Let me take a selfie. Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should go with XX Pro or Valencia. I want to look tan. What should my caption be? I want it to be clever.